Ko ia hoki tētahi o ngā manapou o te reo Māori, arā, kua whakawhiwhia a Rahera Shortland ki te tohu huānga mō āna mahi nui ki te ao Māori, te ao mātauranga me te ao pouaka whakaata. Kua whakapeto ngoi ia ki te whakarauora i te reo Māori mā roto atu i Te Ataarangi me ngā kura reo tau atu tau mai, tau atu tau mai. Nei rā a Hānia Douglas. Kua roa nei a Rahera Shortland e whāngai ana i te reo ki te hunga e hiakai mai ana. He whakamīharo, he, i te mea kua puāwai te whakaaro i whakaarohia e au, mā te ako i te reo i roto anō i te reo ka puta te wairua. Ko ia tētahi o ngā kaiako reo Māori tuatahi i roto i ngā kura tuarua. Ka haere mai te tumuaki o te kura tuarua o ngā kōtiro o Tāmaki Makaurau, Auckland Girls Grammar, ā, ka tono mai mēnā au ka hiahia ki te haere ki tana kura. Ā, ka kōrero ki a ia i waku whakaaro, ki ōku whakaaro me whakaako te reo Māori ki roto anō ki te reo Māori. Ana, ka haere au ki reira, ka tū te rōpū tuatahi, karaehe tuatahi rā. He wahine toa, kīhai i whakamā ki te whakaputa i ōna whakaaro. I kitea tēnei āhua ōna i a ia i runga i te paepae motuhake, te rōpū nō rātou te whakaaro mō Te Mātāwai. Ā, kia kōrerohia rā anō te, te, te reo i te kāinga kātahi anō ka ora. Tino tika. Ahakoa te ātaahua o ngā mahi a ngā whare wānanga, ngā kura kaupapa, kāre i te Me te ao whakaiti. pāpāho. Ka, kāre i te whakaiti tērā, engari, engari me mātua kōrero anō te reo i te kāinga. He kanohi kitea rāua ko tana tāne a Waihoroi Shortland i ngā kaupapa whakarauora reo i roto i ngā tau. He nui ngā mahi kua oti i taku hoa i tika ai pea te whakahōnore i a ia. Engari anō tō rāua whānau e harikoa nei i te hōnore kua taka ki runga i tō rātou whaea. Māua whānau ake tēnā pea koinei te tauira hei hei tohu atu ki a rātou, ā, i te whakaaro nuitia o tō rātou whaea ka tahi, ā, i te whakaaro nuitia o te reo e ngākaunui nei tō rātou māmā ka rua. I te nui o ngā mahi kua oti i a ia mō te reo, ka whakaaro pea ētahi kua mutu ana mahi. Kore oti. E kore oti kia kapi rā anō ēnei kanohi, ā, ki taku mōhio kātahi anō ka oti. E tika ana te kōrero, he tauira ia mō te reanga hou e mahi nei ki te whakarauora i te reo Māori. Hania Douglas, Te Karere.